Cuman dalam poin nyang rayeuk jinoe, di wali hana tom geuyue ureuëng peuék bendera. Nyoe dalam tanda kutip. Makna jih kon geuyue bèk peuék bendera kon, teutapi wali geupeuék seumangat ureuëng tem peuék bendera. Meumakna geupeutimoh keusadaran, geupeutimoh ureuëng nyoe beumuphom peue makna peuék bendera nyan. Kon tapeuék bendera meuka peuék-peuék laju ka lheueh. Ha, jadi nyan di sinan. Jadi, takheun basa bahasa, hana geuyue peuék bendera, teutapi geuyue ureuëng muphom dan teupeuék bendera muphom peue makna peuék bendera nyan. Nyan nyang leubeh utama dalam keukuasaan sidroe peugöt sabé. Teungku Muzana, nyoe karab 4 Desember keulai, nyoe dalam perdamaian adalah jalan thon ke-18, 17 ke-18, ya. Meunyoe di dalam wali geuangkat isu Aceh Merdeka Kembali, ya, Teungku Muzana peugah bunoe, ka 46 thon atau 47 thon ka jalan. Kiban wali geurasa watée na droe geuh di dalam menyambut asai karab tanggai 4 Desember nyan, kiban perasaan wali, Teungku Muzana? Meunyoe di lôn, terus terang, watée masa sehat gobnyan, ilôn hana sapat ngon gobnyan. Jadi, secara nyoe hana. Tapi persiapan-persiapan nyoe na. Wali kamoe watée Malaysia nyan biasa watée ka toe 4 Desember nyan, kamoe watée nyan ka musim faksimili nyan. Karena nyoe fax nyan tapeutram muda-muda nyoe mungken hana jiteupeue, fax nyan nakeuh kirém data ngui telepon. Pakai telepon. Jadi ngon telepon, sambung ngon telepon, data nyoe mutu lagée su telepon, tet, tet, dan klik, klik, mutu diteubiet peue nyang pasoe di pat laén lah, misal lagée nyan. Jadi fax, faksimili kan. Jadi dalam bentuk fax nyan kan kamoe preh peue geupeugah, peue isu geupeugah. Jadi tabaca, dan nyan nyang kamoe teupeue. Cuman nyang di luwa nanggroe, nyan geupeugét si lé wali. Cuman geupeugét lé wali, hai, sampai sibagoe uroe peuingat. Tetapi dalam tiep bahasa-bahasa 4 Desember nyan nyang geutuléh lam peukheun untuk khutbah 4 Desember atau peukheun meunyoe keu pidato 4 Desember nyan atau teks pidato 4 Desember nyan, nyan tapi untuk peuék seumangat ureuëng geutanyoe. Dalam bahasa peuék seumangat, tapi man kadang-kadang di awak geutanyoe hana muphom bahasa, wali ka hana geupeugah bak ék seumangat lagée beuyok-yok ureuëng bu-bu bunoe ka hana. Jadi bahasa jih le bahasa ureuëng, karena ureuëng filsafat, bahasa filsafat nyan tabaca lé geutanyoe, taulang-ulang bak duga, berarti untuk peuék seumangat geutanyoe. Supaya geutanyoe bék rhot seumangat. Le naseuhat-naseuhat nyang beuh nyan. Jadi, kon lagée awak laén peugét dari nanggroe laén, biasa tangieng peulom di Jawa nyan, takalon asai ka toe 17 Agustus nyan, ka jak peugét surat peukheun, kon untuk peukara peuék seumangat, malah untuk peukara gaji atau peukara nyang hana nyan, hana meuntée dan untuk sokong jih, ya. Tetapi nyoe wali hana geupeugah nyoe. Jadi keusimpulan nyan mandum, keusimpulan lam thon, lam sithon nyoe dak peubuet-buet peukiban, jadi keusimpulan sinan geupeugah dan peue nyang teungoh teujadi di Aceh. Kayém lagée nyan. Tapi bahasa-bahasa jih peuék seumangat. Cuman nyoe untuk persiapan geupeuék bendera lagée nyan, nyan terus terang lagée lôn peugah, lôn hana lôn kalon secara nyata, mungkin ureuëng nyang di Sweden sapat ngon wali na kalon kiban geupeuék bendera macam nyan. Ha, tanya. Cuman dalam poin nyang rayeuk jinoe, di wali hana tom geuyue ureuëng peuék bendera. Nyoe dalam tanda kutip. Makna jih kon geuyue bèk peuék bendera kon, teutapi wali geupeuék seumangat ureuëng tem peuék bendera. Meumakna geupeutimoh keusadaran, geupeutimoh ureuëng nyoe beumuphom peue makna peuék bendera nyan. Kon tapeuék bendera meuka peuék-peuék laju ka lheueh. Ha, jadi nyan di sinan. Jadi takheun basa bahasa, hana geuyue peuék bendera, teutapi geuyue ureuëng muphom dan teupeuék bendera muphom peue makna peuék bendera nyan. Nyan nyang leubeh utama dalam keukuasaan sidroe peugét sabé. Ha, jadi, hindang nyan. Jadi meunyoe seumangat geuh nyan lé geupeugah di droe tanyoe bunoe, memang momen nyoe seubeutôi jih kon momen peuék bendera nyoe nyang geupreh, apalagi geupreh momen untuk tanyoe merdeka. Ha, jadi deungon peuék seumangat nyoe geutanyoe maka untuk jeuet tatuntut, keu leubeh meuseumangat tatuntut merdeka, nyan nyang peuék rayeuk. Ya. Lôn mungkin teuringat, Teungku Musana, meunyoe ubit-ubit lôn bahwa asai karab 4 Desember, masa konflik adalah akan, pasukan akan le, ya, karena na upacara, upacara-upacara di setiap sagoe, ya, setiap sagoe maupun setiap wilayah. Mungkin yang menjadi pertanyaan adalah, apakah wali menginstruksikan bahwa tanyoe harus berbesar-besar memperingati 4 Desember nyan dari awai, Teungku Musana? Nyan lagèe lôn peugah haba bunoe, geubri seumangat, tapi ureueng nyoe ka seumangat, ka geutempel bendera. Cuma nyang jeuet keu peukara geutanyoe di geutanyoe memang taakui geutanyoe ureueng Aceh nyoe aneuk jajahan. Hai ka jajah, ka jeuet aneuk jajahan. Jadi dalam aneuk jajahan nyoe cara ruang lingkup seumiké nyoe untuk peunjajah. Karena lagèe Frantz Fanon kheun, meunyoe geutanyoe nyoe aneuk jajahan, payah tamita cara supaya beudeuh lagèe peunjajah, supaya jeuet taduek sinan lagèe jih. Di sinoe ureueng Aceh nyoe jinoe ka lagèe nyan. Meunan cit dalam peuék bendera nyoe, di awak nyoe ka lé sitat cara awaknyan, lagèe contoh peue dikheun awaknyan, watèe 17 nyan, uroe sisat nyan, peue kheun, Paskibraka, peue kheun nyan. Ya. Di sinoe di awaknyan dicok dilatih ureueng meulagèe militer. Nyan saboh doktrin penjajah nyan. Meunyoe nanggroe merdeka laén hana nyang peuék bendera lagèe nyan. Jeuet neukalon bak nanggroe nyang merdeka meuadab, hana jipaksa rakyat beumiliter. Beumakna di Indonesia nyan dipaksa rakyat beujeuet keu militer. Sehingga watèe ka jeuet keu militer nyoe ka jilatih lé jih, nyan mental geutanyoe dan utak geutanyoe jeuet keu taanggab jih tuan teuh, karena jih nyang peurunoe payah peugöt lagèe jih, payah taseutôt lagèe jih. Dan meunyoe bahasa Aceh jameun, nyoe tawoe bahasa Aceh nyoe. Watèe tatuntôt ileumèe tawoe keu beuna peunutoh. Jadi di Jawa nyan hai bi peunutoh bak geutanyoe nyan, peunutoh jih mat, sehingga geutanyoe sabe taseutôt jih. Alèh nyan watèe tapeuék bendera nyan taseutôt jih. Alèh nyan di ureueng Aceh nyoe, karena luwa lingkup bunoe watèe peuék bendera beumeucéh lagèe nyan cit. Beulagèe Jawa nyan buet, karena meunoe aneuk jajahan nyan memang geutanyoe, tapi nyan payah taubah, di merdeka nanggroe Aceh nyan payah le, payah taubah, ya. Cara seumiké hana, geutanyoe keikhlasan, kesadaran masyarakat bansa nyoe ateueh nanggroe, sehingga awaknyan meunyoe na kesadaran dan na seumangat, dan hana meudoktrin lagèe robot atau pih lagèe militer lagèe nyan, rakyat nyoe na ide-ide cemerlang nyang jijok keu negara, sehingga negara jeuet tapeugöt nyang leubeh göt. Meunyoe geutanyoe tadoktrin lagèe Jawa nyang doktrin rakyat dicok garéh nyang garéh jih sagai, rakyat nyoe hana ibi hak seumiké, sehingga ruang lingkup untuk bangun nyoe hana. Padub thon ka Jawa nyan mat nanggroe, peue nyang ka maju jih nyan? Bèk takheun ureueng geutanyoe Aceh nyoe troe atau peue kaya. Meubansa Jawa droe mantong meuteumé bayeue nyan. Karena bak doktrin nyan yo, yo ata nyan. Jadi, mintang nyoe keu peukara geutanyoe tapeuék bendera nyoe, dua li hana geuyue peuék bendera. Oh, peuék bendera. Peuék keunoe peuék hana. Tapi nyang geupeuna, geubi seumangat bak ureueng Aceh, tapeuingat ureueng, peuék bendera. Contoh, watèe masa-masa awai thon 76 nyan mun, nyoe ureueng Aceh Merdeka nyan, nyoe uroe 4 Desember nyan hana geujak u keudè, nyang geuduek rumoh. Nyang teupeue aneuk ngon peurumoh sagai. Sinan tanyong lé peurumoh, "Abu, peue hana jak u keudè jak bloe eungkôt?" Tangan teupeue, tanyong uroe raya tanyong. Teupeue droe ju, pih teupeue lé gob. Ha, meunan cit ureueng lam peunjara, lam peunjara nyoe ladôm ureueng nyang sikhan uroe. Tapi nyoe Teungku lagèe lôn Abdullah Kubu, Teungku Muhammad Usman Lampôh Awe, nyan nyoe uroe 4 Desember nyan geusok bajèe jas, geupakèk dasi, geupakèk minyeuk mangat bèe lagèe jak meurumpok sidroe presiden. Geuduek ju lam sel peunjara nyan. Hana geupeugah haba sidroe ureueng, royong-royong Aceh, royong Aceh Merdeka. Jadi cara-cara peuék Aceh Merdeka nyoe meunurot keuadaan, meunurot teumpat. Jadi bèk tadoktrin geutanyoe, tapaksa geutanyoe ureueng Aceh beupeuék bendera, beulagèe Jawa nyang paksa. Jak paksa ureueng nyang peue that bendera ija brok nyan keu merah putéh nyan tiep rumoh, tiep gampông nyang diyue paksa lé ureueng untuk peuék ata nyan. Nyan meumakna jih nyan di sinan deuh peumaksaan ateueh rakyat, meumakna nyan deuh peunjajah. Sabab lagèe peue kheun, lôn teuingat hari nyoe nyang keu lé peue kheun, Konghucu bahasa inan, nyang sidroe ahli filsafat Cina. Nyan sidroe-droe raja dibri 1000 boh peurintah, nyan hana meusaboh peurintah ijak nyang cara meuhasé. Teutapi sidroe-droe raja atau peumimpin dijok saboh keubijakan nyang meuploh ribée ureuëng seutôt. Jadi, di sinoe, di awak nyoe, di misalnya hana ijok keubijakan, peumaksaan itu. Jadi, malah hana ijak, bah hana ijak, ya poh. Dipaksa, lagée peutumbô leumo gampông mak tanyoe. Ceng idong, tarék babah nyan, peuha babah culok pisang lam babah. Jadi, ya meunan, karena penjajah. Jadi, keunan. Ya.